Sí, exacto, más fuerte. Pero tenía esto mal el brazo, se le resbaló. Ahí está espaldas. Estaba de espaldas. ¡Vuela! Pásale. Bien. Formación de salida. Ay, quítale. Se Daniel, aunque sea me va bien. Bien. Dásela. Bien, sube. Ah, joder, dale, muy fácil. Ciérralo nomás, ciérralo. Ciérralo. Le quiere tapar. Dale, dale. Camacho, eso me Camacho. Full. ¿Pero qué se le vas a dar? Es un pivo. Cualquier razón. El codo. Cierra la línea. ¡Corre! ¡Corre! Bien, Daniel. Ya está. Dale, ya está. Trica. Bien. Mira, se chupó. ¿Está frente al aro o no lanza? Está bien. Ya, ¿no? Ya, fondo. Corre, dale, corre. Bien. Oye, se ha aventado encima.
Ya metió un triple de la esquina y esta la falló, pues. Se puso nervioso. Solo ritmo siempre se le ha salido a Nicolás. Ajá. Hasta que el aro. ¡Tú! Tiene miedo. ¡Está solo! ¡Chino está solo! Bien, está bien. No, es solo. Saúl. Bien. Brota. LeBron James. Si no lo elegido, le quitaba. Ay, casi. Ayuda, Paolo, habla pues. Ya se fue. ¿Pero de qué te mojas? ¿Por qué te mojas? Hermoso porque se ve la banda. ¿O quieres que me enoje? Bien. Bien, Nico. ¡Bien! Ya. Oye. Ya, ahí. Bien, ya, fondo. Muy alto. Creo que era lanzado, ¿eh? Busca la falta. Bien. ¿El Lara no tiene un carro? No, está sacado desde el principio. No. Faltando 3 minutos. Viene con Ricky en la mañana. Faltando 3 minutos para que acabe el primer cuarto. Hoy llega Paolo. No me pelotean, Nicolás. Está fácil. Bien. Bien. Llega Paolo. Llega. Mauricio. Brazos. Ya. Dale. ¡Ay! Me está aprendiendo a robar. Bien. Arriba. Bien.
¿Quién le llega? ¿Quién le llega? Atrás, atrás. ¿Podemos marcar? ...48-36 a favor de HB. Bien, ¿no? Seguro el profe lo habrá hecho. Porque el tercer cuarto es para que aguanten. ¡Vuela, vuela, vuela! ¿Quién le auxilia? ¡Ya! Bien. Un más que lo mismo. Bien. Ya 9 puntos son 9 puntos. 3 picas. Final del tercer cuarto, 50-41.